Oi puli bílang Raj bí aipé aipé mémínsudak. Bínyi ajjo:dokké aipé méngkamínsudak. Bínyi akon akoné gaikko asidé mémínsudak. Édémípé silo bínyi bottal gíkabla, silosin bínyi édémípé aipé mémínsudak. Oi puli, silo no iPhone dora gídune. Kai, resa tobong. Sanggemang. Ei, kapikan, ménila idun, né pingkapin nomap gídune. Mobile dém kangkítoka, édík phone gíloji. Oh shit, barabar kon phone níla tun. Odok légang méningkan. Oi puliya, driving il gídak do, phone ém receive gel luposunam dé aiman doying. Odokké, nokkomar piné, kangkanné konéngko kahal lunggela, oinom nojor binam dé aiman doying. Édém ngok achin sakil. Nom aglíla sé aglíla ma. Resa to. Aiyé, no gílangkubong. Ei, dupung kito. Kapikan? Hei, aningan so amme kabayé malíkto. Amme katom kapikan. Ngonyi aipé ménam sém appíng réngamé kinpa. Oi puli, no lodé sém ngok crush duye. Lodé sém ngo nok kérango dé duye. Aro sidak dopé nok amino ngo minggésiye. Omma, sé kanélé nok gíjonélé? Babu, bí Raj bí ngoluk college gíjon ajoné. Babu, bí porinamsin aipé aidak, college lo ngoluk topper. Omma, noni kapé kangkin kamínsuto? Noni gara rokai dune? Babu. Omma, lékola ukum sopé gíyaba tokupin. Ngolusin kangkin subiyeda. Raj, nom babu ukumolo gíabolangku émdak. Okko, mama, aningan so. Odokké, nok babu dé, ngom nolu ukumolopé goglík gekula, ngokké bimang émna luya luman míloka. Babu ngoluk kídík aiman tani émpé médan. Aiyé no gímam goyé, ngok gídakkubo. Dupotopan. Nom ngo ngenman nam lulu. Ngok agom sém tatpotopan. Ngo gínam dé tu gíyé. Émpigela no ngok agom tat. Longko je no ngo kiss bikaman. Édém no ngom sil bipai. Okko? Sasa, lomto. Kapikan, lomtopen. Sa lomto. Sa, babu mapong kapito. Sa, kowa tílík pot. Aiyépa. Oh, émílo jongai émna gogomna dandak bai. Okko émna gogin goktopana. Lo. Jongai, no ukum ararok tani édíka? Nani, ngokké sékosin kamabo. Ngo atérong. Ngo majodobong. Ngok babu ngom magel sika. Nokké mérésupunamé okkosin kamang, ngokkésin ommé atéronge. Sém no aík ukumíng émna mésulluto. Raj, lukutoka, silo sob kapil goglíktakji. Oi Puli, no ngom édík aipé médak, lukangka. No kinsumané nom édík aipé médakji. Sé mobusok ísíng ílíng appíng sém. Odokké, sé binné asi gírsém daryapé nom ngo aipé médak Raj. Oi Puli. Édílai asin sé aipé pésogadak. Lékoném atérong kabla dupang kupukang. Odo ngok asin so agom sém lubisuludakkom. Sé sé datkin kama. Raj, édémpin agom nok nappala luyumma. Raj, nom ngo arab aipé médak, no ngoggongké. 2 hopta lédupé Rajké sakori dok result gídakku. Émpigel bíkké result aitoma. Bí édém méla aipé médírla dodak. Édé agom médém bí, bík aipé ménam Oipulimé níngge:la aipé médírla bím lubisudak. Hello. Hello, kapikan, aipé médírraknam pidakje? Oipuli, ngokké appointment letter gítokuma. Ngo gaiko try idagai. Émpigela success latomang Oipuli. Sakori do boyaji émna métoné, bí atékpé sin itomang. Bí ngo supak okodé métinsul doye. Babu bí Shillongom town olo porikhapé gílígí émdak. Émpigel bagampé? Aiyé mépotok, ngo lenpongkupé. Rajké sakori do botomang émna kingelai Oipulik asin aso asopé bíkké lokké gígéra gídakku. Dupongkíto? Kapikan? Dolung olo gíné koné nouné? Ngowung. Nok amin dém okkom taga? Ngok amin Oipuli. Acha, no supakbong college gíduje? O, set, ngo silo yubbaré sutoné. Acha, no college okol gídakné? Goromur bo. Goromur bo? No lédulé gímannai olopé, olé ngo class idak. No okai sakori gerdakné? O. Édémípéné ajo aroné kokalok tanotunam sakori éna ngolukké. O, émmílo no TET master éna? TET master éna. Nok amin dé ka? O, ngok amin dém Ruar émna lutak. O, no supak single la duné nai? Single la duné nai relationship lo dun émdun na? Acha, ngo single la dung. No ka? O, ngosin. Ngosin single la dung. Okay, émmílo tu aipé aidakbo. Sa, sé nok college lutak. Ayo gípola. Sa, aiyé. Ayopé gílang dé. Anu college gípodak gan? Aipé gípodak gai. Agom ajjok tosulang. Town sé édík ainé tani duji édém deryapé aiman tani sindung. Agom ajo care so dola. Alak sém pick up sulai. Pick up sulai. Unlimited free. Kapé kanbo phone sém receive. Okkar émílo. Aro lékon léngkan kapo. Hello. Hello. Oi Puli. Kapé kan norok du phone nula sin phone ném receive majen. Raj, town sé dolungém pimampa. Anupé room gíngala, atí atí ager gerra airé pímang. Ek contact kosini gurusudopé airém pamang. Aiyop dulang. Agom aiyop care sullulang. Airko pangkumílo ngom phone kilangku de. Ngo nom toyar lui. Sa amul motobong. Bye. Aiyé émílo. Madupém, supak sin nom ngo aipé méldung émna. No atéro mangkosul sipai. Good morning, oi Puli. Good morning. Rokom pukam lenkan. Kapé kan lomak sukan. Town so dula donyi sadopé yobla tani boje boje bat. Émpila sémsiro dolung tani ngam pelom tana tu kaisu. Sé nok légapé sa. Thank you. Oi Puli, nom ngo agom ak lupom nama. Oko agomém? Oi Puli. Sé ukum so no gadokké. Longém kapé gíduson, yumém kapé gíduson kensoi líkko batong oi Puli. Jodi no sé ukum so dunggabla dumílo, sé ukum sé takarém yasin toriai oi Puli. Oi Puli, nom ngo aipé aipé mébodung. No jodi okai ngom méni mamílo, no ngom aipé mélain oi Puli. Supak lula manggo mate sinma. Ajo ainé airko kangkila ngom, odok answer dém bila langko. Ngo toyala dui oi Puli. Ngo toyala dui. Thank you, Ruat. No ngok asin sok méla dunam agom ardém luto. Love you too, Ruat. No? Séko émna madon? Ngo kindak. Sé ukum sé nokkelang ngo angpé séko sin kamang émna. No ngok agom dém okkom émna matokon. Orokké dík lomné talléng kangkubo. Talléng kangkubo. No inuk pangel ngom mépakkumíloka. Oi Puli. Sidak dopé ngo nok gongké pitil doi. Nok angpé sékom sin kamu masin. Ngo nom pesudan na lebih oi Puli. Émílo no ngom lékoda lukutoka, aipé médak émna. Oi Puli. I love you, oi Puli. I love you too. Oi Puli. No lodí sém ngok kéral duye? Lodí sém ngo nok kérang do duye. Aro lang oi Puli. Aro. Oi Puli bí town dopé gígela, aso asopé, headmaster koudém aipé méngal gídak. Longém longépé, oi Puli ké asin dokké, Raj mé mitpan subomna gídakku. Aropé sini sémsirok jugso, sékké aín murkong kainé, sékké sakuri kainé, bíkké ajon arumé ménamé appí dé kadak. Sékké sakuri kamainé, sékké murkong kamainé, bíkké lokké ménamé, ajon arumé, appíngé yogamna gídakku. Hello, oi Puli, no kapidun? No town do gídak dokké, nok sobab sorito dé aipé mano inudun. Okko, ngo so soman nai dun, nai ngo amik lédí laiman ager gerra dun. No kapé ngok sorito lula agom lulangkan, phone nimam nuyok. Nok asin dé mane, angu sir ko sara dung nai. Gadung, émpikel bí nokkémpé bekar mang, bí 10 master. Nok kokko dun. Hei, aika aba, aika aba. Aye la tobo. Oi Puli, no lodé sém ngok crush duye? Lodé sém ngo nok kérango do duye. Aro sidak dopé nok aminé ngo mingel siye. Raj bí dílo siné mélígla mangai. Bí godok kídík aipé mébomsunam oi Puli bí. Bím je longé koném lutérko lulaye kumnam dém. Émpikel oi Puli bí 10 master dém panggela Raj mé asin dokké aso asopé mitpan bomna gíkangku. Édé agomudém Raj bí méla méla tani dé siman némpi kíkabong. Édílo sin appal apo batik napsal tíngkéman tani. Silo apongé dé bí kajon pikangku. Silo apongé dé bí yum ngak sumokangku. Silo apongé dé bí kapé kajon pikang. Tani sémmar pésin ila dagam nakin mangai. Bí mésudagai, oi Puli bísin bí mungai bí métupa. Émpikel ma. Bí gada ménam da mémutu. Oi Puli bí tu ngom magel gíkangai bo. No ngok supak adoné. No ngok adoné. No ngok adoné. Atai, nok agom appíng ngo kinap tobong. Émpidagom nokké gasum din ki kau ngapin domanama. Kai atai, ukum gakoi. No sémop dumolo sipagi atai. Kai atai, gakoi. Ma atai. Ngom sowung du. Kom ngo agama dari awai pemata kare. Bí ngom silo lutar lulato. Ngo turra lula kom pai wala atai. Ngom simote. Ma atai, no turla dupai. Bí silo nom 10 master dém panggela, nom lutel lunaton. No bímyang haiyana sakori oko gergela dekai pai. Atai, nok appíng asod do, ngo kadum gídum supé. Atai. Atai. Ngo kadung gídung sutai. Oi Puli bí silo atai bím sémpé kapilaton. Ngo ataiké phone sok call kigela, aipé gepo bong. Oi Puli. Hello. Oi Puli. No ainé agerko gerdumnai mésudun. Rajké jiboné borbad gela no silo mépoldun. Kasulang, nom sir town kodé lokoném kapé yajiji. Nolu aropé tanimang nolu. Nokkésin aiman longé hadan yabong, kasul durang no. No bí majjok sin aya tomana, kapin tanyen nolu. Ruwat, no okolop gíyen? Ngo édé town do agerdo gílen podak. O, ngomsin tinialip gílen popa namai. Aye ngo supak emergency agerdo gídak, ngo supak momang, okolai gídak. Bí simsiro okolop gídun? Ngo majjokosin lupasudan maje. Ruwat, okolop gíyen? Ngo édé town dop gílen popo. Lodé sém town, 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 no okkaram idun? Appíng agom dém, nom je lubi sugel gípa lagi émnam, okai agom kamada, ngo emergency ager dung. Kot kama nom mang. Bí simsiro okolop gídun? Ngo siro anggap poranto. Ritu, ngonyi aipé ménam sékom gasum pén kikabo. Édík sémmo moyar mon sutel duye. Ngo médung, sé lígasém gíbado mugela ngonyik mida doi sémkom lulaboi émna. Édík sémmop moyar mon sutel duye. Nosin lodí sém amugé basugé émna luyo luma lagom lugoda. Sékké ké ménamém sékaiye bipak suladone. Odok légangé péna. Ngok kérado no dumílo, nok kérado ngo dumílo, mépénam mésin kamang. Odok kané gípum lapum sugela, lékko pédungkela, oh babum nokosin mépaye malang aina. Nai kapam do. Ruat! Ruat, séna nok town déna, town gídung gídung émgela no sémpéna ilduna. Ruat, édé bí sékon? Ei, no solu duman péna agom kamang. Sé ngonyik anyik personally agom dung. Ruat, no ngok sisa sém sémpé iton Ruat. Ei! Édé nok sormon miksi dínam dém, ngokkolo léngkanyo. Ngo nok sisangém borbad dum. He? Ele, dolung olok, Rajmaka, cek borbad ton. Noluk kampin, konangém. Ele, bojar olok, nangkuru dé, bojék arné kayadak. Dolung arang olok town sop gígela, murkong kala, aijen ménnam dém. Bet, noluk kampin sorit kaman konangém. Garkang jokké. No jiboném borbad onam dém kindan. Odok kédík aipé médang ai nom bí. No kapiton. Borbad to. Supanggom. Borbad kap gídung. Ngom borbad kap gídung no. Nolu tani asiné mankal kané. Nolu arop tani mang. Chungo. Bipak lépaya. Kaatokubon, kapé Oi Puli bí, Raj méyang aiyanék panggel Raj mé mitpantoji. Silodé, ten mastor dé, Oi Puli méyang aiyanék panggela bímsin silo mitsém yattoku. Omok kapikan médun mésol gídung kuje? Omma kapil kapdun, kapbiyok. Kapikan, atísin ma, kapbiyok, kapbiyok. Atísin ma omma, kapbiyok sa, iye bo, kapbiyok. Sa amma kapbiyok, iye bo. Atai, régam ager kapé kapé suli. Atai. Tanié médílo sin opannam kanggela mépak lage mapa. Édé opanné tani dé longé koném pottan tani pidakku. Aru édém ngolu kélat padakku. Émpéna. Baru. No édík pakdakji lomgamola bill dém pass nam ager dém imila. Sir. Émílo yampo sir nom ríksula ini. Aiyopé sir. Atai, do:lu sé kapé kapé ingab? Atai, do:lu régam sé aiyo dung. Odokké do:lu régam sé na po:rak tínam agom ko luragan. Émílo atai ngok pala pa 50,000 ko bimíl puyen. Píngkanda. Aru lagimíl biyena baru. Odokké jiman tanié médílo sin mépé lagima. Tanié opano tíl dudagamna. Silo Raj bí bottan officer bikangko. Bíkké silo appíngé tu. Raj. Oi Puli. No? Raj, ngom mé:insudé. Dupoto. Nom town lok korém apak ku open. No kindang. Silo atai bím nok léngé. Do:lu régamé. Amé yirkato. No mirom dok lo dungmínna atai bí mitpanton. Silo bí bottan officer. No kamapéi atai bí. Orok dídín ko tullet takbong. Supaksin no kamanggom tularak. Sokké kangku no. Konokkai. Konokkai. Ngo aipé imur to, ngo mé:insubidé. Ngo mé:insudé Raj. Ngo mé:insudé. Ngo aipé imursuto. Nolu taniyém murkong ko kiankal kadak. Ngokké murkong kamanggom aro asin dung. Supak no sokké gílen arak kubong. Atai. Aiyo bo. Ngolu tani gela akon akon ké imorém mé:insumamílo, sékunu mé:insubonur. Sékai bí sobo asin gadaggom ngolu gamao. Aiyopé oi Puli. Ngo mé:insu.